Ja Ci pokażę, jak zmienić hasło do aplikacji Empik. W prawym rogu klikamy na konto. Następnie tutaj zjeżdżamy na dół. Moje konto. Następnie zmiana danych kont, zmiana hasła. Tutaj u góry. Musimy podać aktualne, nowe i powtórzone nowe hasło. I kliknąć zmień hasło. To tyle. Jeżeli Wam pomogę, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.